បាទសួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំមានមេរៀនថ្មីមួយទៀតគឺមេរៀនទី3តែខ្ញុំចង់និយាយនោះគឺនិយាយអំពីការរក្សាទុកឯកសារតើការរក្សាទុកឯកសារមានសារៈសំខាន់អ្វីខ្លះទៅបាទខ្ញុំចង់លើកយកមកនិយាយនៅពេលនេះបាទការរក្សាទុកឯកសារគឺជាមានសារៈសំខាន់ណាស់បាទទី1គឺទុកកន្លែងទុកនៅកន្លែងណាមួយឧទាហរណ៍ត្រៃ C ត្រៃ D ឬក៏ត្រៃ E ក៏ត្រៃផ្សេងមួយទៀតទី2ចំណុចទី2ដែលសំខាន់បំផុតនោះគឺឈ្មោះណាអ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវមានឈ្មោះមុននឹងសេមានឈ្មោះមានអីយើងត្រូវមានបង្កើត folder folder ហ្នឹងទៅតាមលំដាប់លំដោយ location ដែលយើងបានដាក់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលខ្ញុំចូលទៅបង្ហាញលោកអ្នកតែម្ដងទៅតើគេរក្សាទុកវាដោយរបៀបណាណាអញ្ចឹងការរក្សាទុកទី1យើងចូលទៅឡាយ file តោះមកយើងយក save as ណា save as តោះមក location ណា location ឧទាហរណ៍ខ្ញុំដាក់នៅក្នុង3D ណា PC 3D YouTube តោះមកខ្ញុំដាក់ឈ្មោះសុបឈ្មោះខ្ញុំហ្នឹងហ៊ុនសុផលហ្នឹងតោះមកខ្ញុំដាក់ធ្វើ Photoshop beginner តោះមកមេរៀនទី3ណាយើងខ្ញុំដាក់នៅក្នុងហ្នឹងតោះមកខ្ញុំដាក់ឈ្មោះថា cover photoshop lesson online free អូខេគឺខ្ញុំដាក់ឈ្មោះអញ្ចឹងហើយបន្ទាប់មកនេះគឺជា extension ណា extension ឬក៏ save as type ប្រភេទ file ចង់បានប្រភេទអីជា file photoshop file original អានេះក៏ file original អានេះគឺជា file មួយដែល support ជាមួយកម្មវិធីផ្សេងដូចជាអ្នកនៅក្នុងកម្មវិធី 3D ឬក៏កម្មវិធីគ្រាន់ឧទាហរណ៍ណាដូចថាតើ AutoCAD ណា AutoCAD ណា Maya ឬក៏ Cinema 4D ណាឬក៏ support នៅកម្មវិធីអីផ្សេងៗទៀតណានេះ Firefox អីផ្សេងៗខ្ញុំអត់ដែរប្រើទេណានេះ Photoshop អីយ៉ាងទៅតែអ្វីដែលពេញនិយមបំផុតសម្រាប់ខ្ញុំដែលប្រើជាប្រចាំគឺ file ទី1នេះណា Photoshop ទី2 JPEG ទី3ហើយនឹង PNG ណាគឺយើងសម្រាប់បង្ហាញជារូបភាព PNG មានន័យថាអត់មាន background ពីខាងក្រោយJPEG នេះមានន័យថាយើងសម្រាប់បង្ហាញសូឲ្យគេមើលឃើញមើល file យក file original នេះដល់តែយើងបើកកម្មវិធី Photoshop បានវាចេញផ្ទាំងការងារនឹងមកណាហើយ file tips ណា file tips ក៏ជា file សំខាន់មួយដែរ file tips នៅក្នុង Photoshopយើងអាច save ជា file tips ក៏យើង open មកក៏យើងអាច edit បានដែរហើយនឹង file PDF ណាគឺជាអានេះគេហៅថា extension file ឬក៏ save as type ណាបាទនៅក្នុងហ្នឹងយើងទី1អ្វីដែលសំខាន់គឺ location ណា location ទី2គឺ file name file name ហ្នឹងគឺមានសារៈសំខាន់ណានៅពេលនៅក្នុងកុំព្យូទ័រយើងភ្លេចទីតាំងនៃការទុកដាក់ណាយើងភ្លេចនឹងការទុកដាក់ file របស់យើងអញ្ចឹងយើងចាំតែឈ្មោះបានណាចាំឈ្មោះឲ្យយើងចូលទៅកន្លែង search យើងវាយ search កន្លែងនេះមកវាយ search ថា cover photoshop lesson online free អញ្ចឹងក៏វាយប៉ុណ្្នឹងមកហើយយើងចុច search ទៅវាសូយើងនៅណាណាហើយយើងងាយស្រួលណាហើយការរៀបចំទុកដាក់គឺយើងត្រូវរៀនទុកដាក់ឲ្យស្អាតបាទដោយលំដាប់ដោយតាម folder ឈ្មោះ folder ឈ្មោះfile ឈ្មោះអីហ្នឹងគឺយើងទុកឲ្យមកស្អាតទៅណាអាហ្នឹងយើងរៀនត្រឡប់ធ្វើការឲ្យស្អាតតមកយើងចុច save មកណា save មកអូខេឥឡូវខ្ញុំ cancel ហើយសាខ្ញុំ save ហើយហើយឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំ edit យកខ្ញុំទាញវាអញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើអីខុសមកតិចអីអញ្ចឹងណាខ្ញុំទាញចេញទាញចូលអញ្ចឹងហើយតមកខ្ញុំអត់យកតមកខ្ញុំចុច file ហើយខ្ញុំអត់យក save as ម្ដងទៀតទេយើងខ្ញុំចង់បញ្ជាក់ថាកន្លែង save និង save as មានន័យថាម៉េច ទី1 save shortcut វាគឺ shortcut វាគឺ control + s ត្រូវចាំកន្លែងនេះគឺជា shortcut ណា control + s គឺជា shortcut យើងចុចនៅលើ keyboard យើង control + ជាមួយ s ទៅគឺ save auto save as គឺ shift + control + s មានន័យ save as ខុសពី save ធម្មតាself គឺយើងបងអូថោខ្ញុំបើកកម្មវិធីផ្ទាំងការងារមុនដំបូងអញ្ចឹងខ្ញុំចុចអូខេ
tờ máu nhầm dầu phá tờ máu nhầm thơ ca bình tĩnh bình tuổi lên nắng nè đầu nhầm thơ ca nghe lên nắng hay tờ máu click ok nhầm đọc select chân nè tờ máu nhầm trong sale à nắng tục nè nhầm trong ra sao tục vậy nhấn bị chân màu ok nhé nếu cứ bị chân màu ạ đó nhầm đặt tay thôi nhầm đặt tay lấy nhé này nhầm đặt tay ok tập mà nhầm vô file original nè nhầm vô file original nhà tầng ốc này ai vô file xây bàn nè nhầm tí tiết nhầm nâng prap chẩm nói mùi tiết đây nè tầng ốc này hai chi bị chuột cái này tức ọt miên khơi sâu này chờ này nè vì ai miên tầm bàn tí tí này lại nâng mô là hẹp ấy kì chẳng nhầm xeo vi sân nó tao mới nhầm thơ ca nghe bật thêm pì lên nâng tiệt nhầm trong bật thêm bật thôi pì nâng tiệt nè rồi nhầm miền ca phải pro nhầm lành cả lời xây tiệt nhầm chạm tiệt nè tao mới nhầm vô anh em chạm ok tao mới nhầm đó sẽ lại chạy chẳng nhầm cho tao lại gì chẳng mình lại tha pì nhầm cho à xeo đi tới nhóm xe bám đồ này chứ nhóm chạp đam cho xe ông tiệt tao viên nâng miên bánh hại ở lấy nhóm cho phẩm vì miên này là tiệt hả nè lấy nhóm chạp đam thua tiệt nhóm chạp đam thua vì tiệt rồi nhóm chênh cửa lớp xe vì sự tiền chỗ cái này nhóm nhận đi mà tiệt hay nhóm chạp bò về nè nhóm chạp bò về nhóm đo là chính, ok. Tóc máu cả lại nắng, cứ nhom trong miền này thả nhom trong sale vô tiệt, chân nhom mặt cho control C hệ, nhom bông nhom ở sân tô nhom mặt cho control A, nhom cho C control A, chân bên này thả C control A lại nè, nhom cho lại nấy. Tóc máu nhom do ăn giờ này hệ, nhom do TP này miền này thả sale copy sale A nắng miền này thả sale, cứ bao ta sale nắng tì muối. Cứ dân bao càng nghe máu, dân chập đam design đi tới. Hồi dân sell với, đã được location nào mới, hồi dân sell đã nèm đại hói. Ok, chọc. Tổng mối dân thực càng lên đăng tiết. Hồi dân do sell này. Chân viện miền plug đâu thì tăng đòi xa dân bán. Cầm nót thì tăng muôn bóng hào vậy. Mẹ nót. Dân bán cầm nót thì tăng viên muôn bóng hào vậy. Chân tổng mối dân trong plug đâu thì tăng viên rồi có dân trong copy càng nghe nắng. Đặt mà option tiết. Mình lại thay dân sell án nắng, mình lại thay cho nên option option tìm mùi tìm pin tìm bấy nằm bấy do tờ số mê dưỡng rồi có mật phê rồi có nè nà mà nè phân ở càng nghe thứ ở miền cho nên option chân dân do sợ ác màu nè hỏi dân đã option tìm mùi ok tòa mối dân bàn thơ ấy cài làm rơi tì tụi nè lơ nâng hói tao mới những cái thảo option thì mới hỏi hỏi nhưng trong đặt option thì mới tiết ở kia mưa dẫn đặt mọi kia mưa dẫn thử thử mệnh anh ấy option thì mua vậy hỏi vậy dẫn muốn này hỏi dẫn thử sao mà cho anh với sân cho anh đi mua sân ở cho anh là lừa anh mua sân hỏi tao máu ban dẫn cho tới sao à option thì mới dẫn hỏi hỏi cho option thì pì ok nếu cứ cho option thì pì nè cứ cho option thì pì chẳng nhầm xâm khăn tha về tàu mùi ní nè tặng ốc nếp có chì dùl dùl là vay đại khi nhầm bàn bằng hàng bì muôn nắng xeo nâng xeo à xeo mê này tha nơi bê đại dân bạc tàng càng nghĩa tàu máu dân chập đàm đi sang càng nghĩa bò dân tàu máu dân gió xeo thông bà đà tàu máu dân tục nư lục khe sân nà mùi rì nèm hào tàu máu dân chập đàm thơ ca nâng tiệt thơ ca thơ ca thơ ca là hốt hỏi dân ở trong lắp đâu từ nay dân tục nền nền đại nhưng còn tại do sao tham gia từ vấn đề bởi dân trong lắp đâu tiệt tặng hỏi dân trong bọn ca cũng đã thay mũi tiệt là thà option thứ hai trong lắp đâu mình tin mình tuổi đâu dân do mà compare kia dân cũng do sell dân do sell à đảm bấy lắp đâu mua đảm bấy lắp đâu tiệt tặng ok chân nhưng trong châu mũi tiệt nhưng bị play đá mình nhưng trong dạy pi cờ lờ cái này cứ OGB
chăng đam bay bầm lại từ xiêm bay khế chăng cho từ còn lại nè tao mới chăng vô xiêm bay khế hay chăng chơi ok mà hơi chăng vô sell à cùng nhau sell thầm lá chôn lên đằng chăng vô sell à đam bay chăng trong một hành lục nè này lại nè khơi bị khâu pin môn đấy môn cái lại nâng vị trình mà chở nó miền ấy miền PNG miền đây thay dân sell tới ở ở miền bắc cái năng ăn khởi chẳng vì ở support chỉ mỗi cái lớp CMYK thế nè pin môn nhom về hiện sau nhom mỗi chấm nón có xu nhom thay hai đôi bị khá vì miền cái lại nâng chở nè bị khá vì miền cái lại nâng chở ô theo thằng anh ấy nhom nâng bóng sai ở cốt bà sân bạc cốt bàn mờ vịt ô nick cốt đằng yếu cốt đằng đằng mình thay pin chấm nón đại cốt xu nhom pin môn thay hai đôi bàn đặt miền là chở thôi và lỡ miền chờn đôi xa cả là dân thờ mơ nữa lơ nè si âm vay khế hay nâng OGB nè OGB vì support chờn vẫn si âm vay khế vì support chờn nè nhớ si âm vay khế cứ sử dụng việc bỏ phúm OGB cứ sử dụng việc bỏ public sơ nơ lơ social media giờ đúng cứ YouTube nơ lơ social media miền Twitter Facebook ấy nhắn tầng chủ tầng nè chẳng nè tao khi bà hai chì bàn khơi mít ổn nè nó khi bật chỉ miền bây giờ thời miền chậm lại đang còn tìm tôi vì khi nhóm đại ban bằng hàng từ lúc nè nè ok nhóm phần tham than này từ khi bật chỉ vô chậm nói từ ở nằng bao miền bằng hàng chẳng chỗ đâu cả lơ này khải đi nè chỗ đâu cả lơ này khải nằng hỡi nè đâu là khải nằng nè chẳng vì tàu và tốt nhóm trong thì giấy ông phí export nè export nâng tiện tông nâng cá sell nơi lơ website ta dân sẽ ở lưu website sao đợi bài này nè dân xôm chăm tạm đàn được ở khía tẹo tơ nâng cá sao nửa lứa xâm rạp đạn nửa lứa website bên ít khi dân xôm một cuốn xôm chuẩn bị lìa.